Цхьана дийнахь АллахӀан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах веара боху Ибн Ӏумар. Цу къонахчо хаьттира: «Я Расулаллах, хӀай АллахӀан элча, أي الناس أحب إلى الله؟ Нахех АллахӀан уггаре везаш верг мила ву? وأي الأعمال أحب إلى الله؟ Иштта Ӏамалех а АллахӀан уггаре езаш ерг муьлха Ӏамал ю?» ТӀаккха АллахӀан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». Нахех АллахӀан уггаре везаш верг нахана уггаре пайдехь верг ву хьуна. «وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم». Ткъа Ӏамалех АллахӀан уггаре езаш йолу Ӏамал бусулба стаганна ахь хазахетар дар ду хьуна. Бусулба стаганна хазахетар дар, бусулба стеган дог хьастар элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду. Ткъа и хазахетар муьлхха а некъаца ахь дича, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдинарг ву хьо. Цу бусулба стагана совгӀат даларца, я хаза дош аларца, я и волча хьошалгӀа хьо вахарца, муьлхха а некъаца ахь бусулба стагана хазахетар дахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдинарг ву хьо, АллахӀан уггаре дукха езаш йолу Ӏамал йинарг ву хьо.